Rabbit Raiders to. Top guild to. Hindi maabot, sayang. Ayun. Sila. What? Yan na nga. May Wait, fight one na to. more. Yan na sila. The messy Oh, day. kami ano. Don't Basic. worry. Transcendent. Sige, Ito, boss apat changes. to. Nasarap Pagka... namin. Ayun yun. Don't worry. It's organic. No, Damon. No. Come here, bro. Oy. What are you doing, guys? Hello? Don't let yourself get killed, bro. Stay here. OC na, OC. Wag. Wala Ay! Oy! Wala pong tao. Grabe. Nag-OC na ako, patangin na nyo. Ay! Demounted ah. Sige. Sige, Naka-dismount walk. ko. Naka-dismount din. Ilan sila dito? Same lang eh. Apat. Sige, everyone engage. Ready na kayo? Sige, 3, 2, boots tayo, boots. Sige. 1, now, on me now, on the crown. Sige. Patay. Maga. Bro. Defensive. Brawl nyo lang. Sa akin yung healer ah. Point the healer. Brawl nyo lang. Tapos, check ako kung ready. Ready guys, ready. Ready. 5 seconds, 5 seconds. Oh, sige. Hintayin natin ah. Sabihin ko ready. Oh, ingat ah. Ready na. Sige. Wait lang natin. Dito mama oh. So everyone engage in 3, 2, 1, now. On me now, on the crown. Wala. Wala. Sige, brawl nyo. Bro nyo lang oh. Roll nyo to. Brawl nyo lang. Tapos yung nasa north, pakiano Oh, ingat ah. Magawa ito mga. Chuchok na naman kayo. Ingat kayo sa chok ah. Sige. Joke yan. SOJ yan. Ready. Ready. Sige, wait lang. 5 seconds. Ay na chocolate ah. Okay, Random drop, E-boy. please, in What's 3, up, bakit dyan? 2, 1. Now, on the crown. Big. On the crown. Big. Defensive. Ayun, walang longbow oh. Defensive. Grabe longbow natin. Ay, saglit na ako. Kinahin. Sige lang. Yan nyo na sila. I-brawl nyo na. Patay na yan oh. Bro nyo lang oh. Mamatay na ito mga to. Ina mo. Walang tatakbo dito. Come on. Sige, brawl nyo. Ready. Ay, ingat ah. Ready. Sige. Drop is in 3, 2, 1, now. Sige, Patay. brawl nyo lang. Huwag nyo pakakita yung mga nitik na yan. Sige, Patay na to. defensive sa, masakit pa rin yan. Lalim. Sige, sunod lang. Nice. Sige, linisin nyo na yan. Walang tatakbo. Ayan, sige. Hi, boss. Come on, Rabbit Raiders. Oh, come on. Patay, bang. Pweta na yan. Oh, kumiis pa. Okay, next time. Kiss. In just 4 minutes. Ano, Eli? Pursue. Pusta. Sige, Sa likod. habol lang. Bultap na sa likod. Bultap tuloy, mount up. Wait na sana sila doon sa club na yun. Wala yung longbow kasi. Oh, yun na. Nasa kalikod ako, sorry na. Binarap mo yung Ulit kayo, longbow mo, nag-give random. dito, cracker na to. Ito, papatayin na sila. Oh, biscuit. Ayun yung kasama nung nung out of Oh, fighting na sila boy. Pwede na What the to. fuck, with Chili's? Drop. Wait, hindi. Maano tayo dito? Putang ina mo. Maging casualty tayo ha. Wag. Lilikod ako sa chest. Sige lang, fight lang kayo dyan. Ay, yawa, ba't ako napunta dito sa mob? Iwas kayo dito ah. Dali. Yeah. Amin na tong chest. Tara. Hindi na ako preload eh. Teka. Wala, di na ako preload. Aray ko. Okay na. Preload na. Wala, hindi na na. Wala, nagdamaan yun. Bullet for you. Ma-effect. Ryuji, Ay, pupulot na. kadiri. Ang pangit. Nakapulit ako ng ano lang. No. Mababa. Kill 7 bag. Ano, naghahabulan pa sila doon. Ayan, mag third party dito. Daming low dito sa ping ko. Gusto nyo ba guys? Low, Ano low ba bat. to? Ready check kung gusto nyo. Oh, ayaw ni Rumi. Ayun ni Rumi. Sarap ng labo na to, no? 3-way sarap. Ayaw ni Hindi, Rumi. Ayaw ni problema Rumi. nito. Full broad kasi tayo. Oh, ganda dami niyan eh. Oh. Napindot lang daw yun no. Tara. Oh, wait na oh. Lala! Oh, fight na boy, para Dimas or something. Di ba sa Bilot kasi tayo eh. Malaki bilot. Uy mo na yung loot. Uy mo na yung Loy, loot. Ayan na. Sige, Ayun na.
Ah, Ready. nalalabanan na eh. Walk muna, please. Get ready in 3. Get ready. Wait. 3, 2 seconds. 1. Now, on me now. Boy ang boy. Ubus. Sige, Ayun, lang oh. muna. Nice one. Balik. Nasaan ba? Pinakagat ako, oh. Yung nasa harap, ingat ah. Kaya man, tiklit. I-push mo lang, pre. Sige. Ang dami close sa, sa north mo. Like, sobrang dami. Walk lang. Ready. Walk. Ready. Ready Ready, na puli ah. Wait lang. Naklam sila sa choke, ah. Sige. Ayan, ah. Sige, drop Ay, ka boy, oh. dito. Drop ka dito. Ubus. Sige. Ubus sa akin. Careful, nakaloko na sa'yo, ah. Ingat, Engaging, ah. ingat. Looking. Ayan. Sige lang, heal the front lang. Ingat lang. Nahuli ako. Defensives. Ready. Wala ako ah. Sige lang. Burol nyo lang ito nasa loob oh. Ready, guys, ready? Ito, Pwede nasa loob natin. Sige, drop ease in 3. On the ground. Inside mo lang. 1. Nice boy! Huge to. Kaya. Sabi. Namatay ko. Namatay sa likod. Nandito. Naku, mukhang mamamatay na ako dito. Balik na kayo ba? Ano na kayo? Patay na ako. Ang dami sa likod, guys. Ang dami sa likod. Kaya pa. Wag, may third party ata. Ang Sige, dami. back na. Ay, load. Makakaligtas back na. Yo. Gago yun eh. Wala, load. Ipapunta. Later yan. Putang ina, meron pa. What the fuck? Ah! I'm alive. Bobo. Alis. Patay natin. Hindi, wag. Tangina, dami pa. Kahit lang. Wag may humahabol sa akin, gago. Ano to? Gago! Mamamatay ka talaga. Sige. Sabay Tangina, alis. yung abalon. Yes ka na. Makapag-aba ako. Kaya mo? Meron pa Ayo. nag-zone Kaya. in. Meron pa nag-zone in. Ay, sayang. Ay, Ang naku, dami. nasundot. Nasundot pa. May lumalaban sa akin, solo. Gago ba to? San. Tumakbo ka na. Parang awa Hindi, mo, tumakbo ka na. Namag ayo. Ping mo nga, kaya mo? Putin, patay mo.